Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, cúkuriya, házar házar cúkuriya. Cáhin bái ar Harun bái, ittadi ítarar family re Allah ye rahmot gorouk. Edún fuaindór, etim fuaindór hánar bebosta goijjé, uggwá picnicor bebosta goijjé, anondor din, Idor din, Idor cómot mazé uggwá anondor, kúcir din. Taráttu maa baf nái karone, etim fuain karone, honikka nái karone, honikka zaiyóre berai arai no farer. Tóile Harun, añár boro bái Harun, ar Cáhin, añár boro bái Cáhin, onorá Allar hañsé lak lak cúkuriya, Allar hañsé onorá hoiyar loi tákiyone, muúmikká incállah Allah ye basai rakí, bibinno dóronor endilla etim fuaindóre sáaijjo modot goríbolla, ar añáráre, ar etim fuaindóre saáiyore zaiban buli añára acá gorír. Ar óilde añára usíla hísafe añár boro bái Abul Kalam boro báiyor faiyí, Abul Kalam boro bái usíla hísafe goríyone e ziníccún daitto hísafe falon gorí e ziníccún solai zadde, íballa buli Allar hañsé lak lak cúkuriya, íbar famililla házar házar dua. Zene bifot afottú basai rakí, honó ducmonottú basai rakí, Allah ye hammán goríyore cústo mutabek koumor fuaindóre tuli dóribolla házar házar cúkuriya, añárar torfóttun házar házar dóinnobad. Toi yá zene gorér, cámnettú bóbiccát añárar fuain suaindóre, Arkanor mozolum fuaindóre, Arkanor bafma hára kafer, Arkanor kafer ókkole maa baf sínai félaiye de héndilla fuain suaindóre saái zaibo buli, incállah, sogó mone gorán mone raikbo buli, yían añára accás gorír, incállah. Añí hotá céc gorí, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.